Whoa, guys. Welcome to Bogota. Oh wait, that's not Spanish. Bienvenidos a Bogota. Hola, me llamo Madi y soy la secretaria de Medio Ambiente en la ciudad de Bogotá, el capital de Colombia. Aquí tenemos muchos bosques y naturaleza. Mi puesto incluye hablando con los residentes sobre los problemas del medio ambiente y los programas que se ofrecen por el gobierno de Bogotá para ayudarlos. Las plantas y los animales están en peligro, pero el gobierno está tratando de resolver los problemas. Por ejemplo, se prohíbe fumar en las calles para reducir la contaminación de aire. Ahora, la alcaldesa de Bogotá hablará sobre un otro programa que reducirá la contaminación de aire. Quería que la gente montara en bici porque creo que si más personas montan en bicicletas ayudará a limitar nuestra contaminación ambiental dentro de Bogotá. Como alcaldesa creo que es mi deber ayudar a administrar nuestra ciudad para futuras generaciones de ciudadanos. Para ellos nosotros como comunidad necesitamos hacer pasos audaces para asegurar la futura salud ambiental de esta ciudad. Este nuevo programa permite a los ciudadanos alquilar bicicletas de la ciudad en las estaciones ubicadas a través de su centro. Las bicicletas son pagadas por la ciudad y son gratuitas de usar. Estoy excitada para ver este programa puesto en práctica y ver la ciudad hacerse más progresista en cuestiones ambientales. Para que este programa sea exitoso, tomará a cada ciudadano tomando acción para hacer los pequeños pasos necesarios para empezar a dar la vuelta a esta ciudad. Quiero que esta ciudad sea mucho más limpia en 2 años. Entonces es ahora. Espero que todos los ciudadanos de Bogotá piensen en otras maneras en que pueden hacer de esta ciudad una mejor. Los científicos han decidido que la mejor acción una persona puede hacer para proteger el medio ambiente está reciclando. Es muy importante para el medio ambiente reciclar. Muchas personas no piensan que es necesario que reciclar. Sin embargo, necesitamos reciclar para cuidar nuestro mundo y conservar los recursos naturales. Me permitan explicar. 27,000 árboles están destruidos por día para hacer papel higiénico. También reciclaje de aluminio conserva 95% de la cuesta de energía de procesamiento nuevo aluminio. Pueden ayudar más que piensan. Reciclaje de una lata de aluminio conserva la energía para prender una televisión por 2 horas. Reciclaje de una botella de plástico puede conservar la energía para poner una bombilla por 6 horas. Espero que esta información ayude a la gente
de Bogotá reciclar más. No hay duda de que en cuanto la gente de Bogotá aprender a reciclar, la ciudad, el país y el mundo estará un lugar mejor. Para mí es obvio que el gobierno debe desarrollar estos programas para reducir contaminación y deforestación. Para otras personas, ojalá que piensen el mismo. Los residentes de Bogotá piensan que el gobierno ha trabajado bien para proteger los animales y las plantas. Muchas personas quieren vivir en una ciudad que no tenga mucha contaminación. Este hombre le gusta caminar por los senderos en Bogotá todos los días. Hola, soy ciudadano de Bogotá. He visto los efectos de la contaminación en mi ciudad. He vivido en Bogotá por 5 años, pero antes de 2012 había vivido en el campo. Nuestra ciudad no es limpia o agradable para vivir cuando está contaminada. Estoy seguro de que la contaminación puede lastimarlos a menos que podamos hacer cambios para garantizar que no vayan a morir. Yo sugiero que nosotros reciclaje más. Veo progreso en nuestro futuro. Algunos programas que están comenzando ayudarán a limpiar los caminos, las calles y el aire. Por ejemplo, hay nuevos ciclos y programas de reciclaje. Esto reducirá la contaminación y protegerá los recursos. Estoy emocionado y no cabe duda de que nuestra ciudad es mejor cuando está más limpia. Oh, y una cosa más. El gobierno de Bogotá es excelente para el medio ambiente, pero todavía hay mejoras que se pueden hacer. Protege a los animales. Bienvenidos a mi casa en Bogotá. Aquí hay algunos consejos sobre cómo reducir el consumo de energía. Apagar las luces. No dejes correr el agua. Lavar la ropa en agua fría. Apague el calentador en días cálidos de invierno. Otra buena forma de conservar recursos es compartir el viejo o tomar el autobús. También, las botellas plásticas de agua tardan años en descomponerse. Lo mejor es comprar una botella reutilizable. Se pueden encontrar más consejos para ahorrar energía en línea. Gracias por viendo. Espero que tú ayudarás al medio ambiente y usarás los programas del gobierno. Adiós.